Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq deuq-euq yawfjir nymrjir zaqdeuq-eu gharduq guiqlanq sharnaeq-eu garkawv mae. Kalizaq deuq-euq yawfjir nymrjir deuq-or, aqda aqma deuq-or, Miqyaer-euq garma-anr can-eu lof-aer, yawqha-euq zaqdeuq khawf, aqda aqma-euq paeqyar-anr nawq nawq-aer, Miqyaer-euq garma-anr cannya ni, yaqciq yaqcu yawmuiq-aer yamr-eu mae. Yaqciq yaqcu yawmuiq-aer mrnya ni, Miqyaer-anr tanqshar-awq. Nawr nawq-euq zaq-anr ghaq bi khavlar ni mr-eu gar-anr Miqyaer cawba mawf mae. Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr kur nar, ngar of toq naeq ma. Nawr tiqpawf-iq maqsiq nya-eu zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu garkawv deuq ngar nawq-anr aernaeq ma laer aer-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, aqdui-euq zaq-euq gharduq nan-anr nae guiqlanq yashar-eu mae. Khawq tiqbyawr jaqdaev-euq khawf, par maeqlar-awr parya jaq-eu lof-aer durni, guiqlanq saflar paw-euq gharduq guiqlanq shar-eu, shar-euq khawf parya shar-eu mae. Nan-anr mrjeq mrkawv, daefjeq daefkawv bipyeuf-awr nae yashar-eu mae. Aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr Miqyaer-euq lafkhoer, aqyawfmaf-euq gharduq aqjeq noeqtmq luf-eu nya laer bisiq-awq. Aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq khawf bipyeuf lar-awq. Miqyaer-euq dawq heudeuq yur-awr nae maqngaer ni guiqlanq shardawq bipyeuf-awq. Ngaq-euq nuima dawqtawvluf, ngaq-euq saflar dawqtawvluf hawr-eu, ngaq-euq ghaq dawqtawvluf, ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr ngar gaqnya ni cawba laf-awq. Daef-eu saflar garma tiq kanr-anr nawr ngaq-anr toeqmaeq naeqlaf-awq. Ngar nawq-euq maeqshi yajawr ngae, laqkhaq caer-eu jeq byan-eu ma. Aqmyanluf laqkhaq caer-eu jeq nawq-euq armar laf-anr jav-eu mae. Miqyaer-or, ngar nawq-euq nuikhanr byanni mrmawf-eu nuima anr-eu ma. Nawq nae maeq-eu tsov-euq dawqdeuq nuima lafkhoer boftaq-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq ngaq-euq maeqshi taqdaeq kaq naeqlaf. Nawq-euq ghoer-eu gaq-eu khawr-eu nawq-euq sarjax yif-eu jeq nae ngaq-anr khawteq khawpir naeqlaf-awq laer yashar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, nawq-euq dawqpae 1000 ghaq yashir-awr, nawq-euq yawtaw 10000 ghaq yashir khawf, nawq-anr tiqjeq-iq maqbi guqlar. Nawr khar ir kharlar gar bi khawpir-eu gharduq, Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq-anr dawq biftaq-euq mae. Muiq-eu jaq-eu tsawrhaq deuq-euq zaqdeuq-aq, mirkhanq heukhanq lafkhoer baoq anr-awr, aqyawfmaf-euq zaqdeuq uqdeuq guiqlanq ya taef-a. Aqyawfmaf-euq nymrjir smrmuiq smrbaw bawlar-awr, mqmaq maqbyav yarzir guiqlanq baw taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Aqyawfmaf marmarni ghae-eu guiqlanq mae. Yaqsiq tsawrganr-euq armar laf-anr zirbaw zirya-eu jeq anr-awr, yaqsiq tsawrganr-euq arcar laf-anr pyurshuir hawr-eu myavpyawq narmaer anr-eu mae. Yaqsiq tsawrganr khar ir gar laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, aqyawf-euq garma-anr nuisar of-eu jeq jav-eu mae. Nawr garma caw ngae, nawq-anr dawq khoerdeuq maeqnaeq-awr, nawr yufkhav ngae, nawq-anr lofpir-awr, nawr noeqlar ngae, nawq-anr dawq ja ja cawq taef-a. Nawq-euq tsawrhaq deuq-anr ngar maeqnaeq tsovnaeq-awr, nuisar of-awr bibaw biya le ma. Yawtsaq yawdawr jeq nawq-anr ghaq bi khavlar-awr, guv-eu gav-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr nawr yabuq ir taef-a. Ngaq-anr kur nar, ngar of toq naeq ma. Nawr tiqpawf-iq maqsiq nya-eu yanqdui dui ler paq-aer ghae-eu garkawv deuq ngar nawq-anr aernaeq ma. Uqcif mirlan ni tor tor-aer Sanqpaq Miqyaer-anr gurgaq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 21, yawhuiq 14 yawnyir 21 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq nae bif-eu dawq gaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq ngaq-anr gaq-euq mae. Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngaq Da gaq taef-a. Ngar khawf aqyawfmaf-anr gaq-awr, ngaq-euq ghawrmawr aqyawfmaf-anr byacaevni bimawr ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Yawtsaq yawdawr-euq yawsanr ghaq oekeuv nar, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr caw tae nyani aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf kharya gaq-eu deuq taef-aer maeqnaeq-eu mae. Aqyawf yawf noeqdov-awr aermaeq-euq maqngeur-a. Aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a. Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 10, yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer hawsher. Teumirnae, Kali lafkhoer aqyuif aqnyir lof-aer tiq ghaq tirghaq gaq-awr, tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-eu nuima anr-awq. Yawdoer maqdoer ni mr duidui-awq. Nuima keuv duidui-eu lafkhoer Miqyaer-euq gar mr duidui-awq. Noeqtmq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaq-eu yanq-eu lafkhoer nuima ghawqmanrni taq-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer nuima tiqgar taf-awr yawdaef taq daef. Jan-eu tsawrhaq khawr-eu maqjan-eu tsawrhaq laer khoerlof-aer maqdaef taf nya-a. Yawtsaq yawdawr jeq khawr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq aqjox-aer tiqgar taf nya ta. Yawshaef khawr-eu yawzanr aqjox-aer tiqgar jav nya ta. Nawmaf-anr Kali-euq lafkhoer nae iqbax pyaeqnaeq laf ghaq-eu lof-aer, nawmaf khawf nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeq-awq. Nawmaf-aq, Miqyaer gaqdui dui-eu zaqdeuq pyeuf-eu lof-aer, aqyawf-anr durlarni laejae-awq. Kali aqdui-anr gaq-euq mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-eu shawdui dui-eu lawr-eu jeq lof-aer, aqyawf-euq ghawrmawr aqdui gharduq lawrnaeq laf-eu gar durni, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer daef-awq. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yawqha-euq aqda aqma aerdawq narhaq-awr daef-awq. Nawmaf khoerlof-aer daef-eu tsaq duidui mae. Nawqda nawqma-anr yawzeu baw-awq laer aer-eu yawrdawq khofdawq heudawq-aq, narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu gharduq sarjax dzaqtaq-euq yawrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Khoerlof-aer yawzeu baw nar, nawr yawqjeq navluf-eu lafkhoer bawle yale-awr, mirtsaq khoertav daef ngae zir baw zir ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf lafkhoer nawr bawle yale taef-a laer aer-eu, shiqshaq jir paw taf-eu jeq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, saflar paw taf-eu kakhof-eu jeq maqaer, saflar yadaef-eu jeq maqaer, mqmaq maqbyav yazir mq khoertav Kali naeq-aer yadaef yajawr ler-eu jeq-anr khawf, bawle yale-eu jeq ya-euq gar khawf aerkeuv taq-euq jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf nuisar of-eu jeq yanya ni, tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nawmaf-anr cawba taef-a. Kali nae bif-eu tsaqler dzoerler-eu jeq khoer-aq, nawmaf tiqjeqpaq mr-eu laer noeqcaev ngae, nawmaf-anr garma sheuqmaeq-eu gharduq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khoerlof-aer tsaqler dzoerler-awr, ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuflar-eu gharduq, Miqyaer nae nawmaf-anr kurtaq-euq mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngaer-eu maqtsaq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqnanq aqcoer maeq-eu lof-aer, aqmyanluf marjawv ni ghae-eu saflar paw-euq aqcoer maeq-awq. Saflar paw-euq aqcoer dawr nar, saflar paw huiqlar manrlar-awr, kakhof-eu jeq ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawfjir khawr-eu yawfjir Kalizaq-euq yaqciq yaqcu mr-eu garkawv Jarlif lafkhoer aertaq-euq gar narhaq sher. Tiq tiqjeq-aq, yawfjir mae. Miqyaer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr nar maqmuiq-a laer aer-awr, aqli-anr bi cawba-eu gharduq aqbur-anr parbae-euq mae. Teumirnae, heugar nae yawfjir dovlar bawlar-euq mae. Yawfjir nymrjir-aq, Miqyaer nae baetaq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, teumirnae, yawqha nae sheuqdanq jaq-eu yawqha-euq miqzaq ghaq naeq-aer nuikhanr shir-awr daeqtaq jawrtaf-eu lafkhoer, byawqgha mogha-eu-aq tsaq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, khaqcaev caev har lof-aer arghaer muiqdui dui-eu nawq nae sheuqdanq jaqtaq-eu nawq-euq miqzaq nawq-anr murgar caer gha-awq. Aqyawf-euq nuigaq nae nawq-anr bi canlanr-awq laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, poeq-eu muiq-eu miqzaq-aq, yaqyo-euq khanqsaer pyeuf-eu mae. Aerkhawf, daq gaq-eu miqzaq-aq, yaqyo-euq shaqyoeq lavbuf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, Yaqmiqzaq yawmuiq ya-euq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq mae. Miqyaer-euq guiqlanq ya-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq ya-euq mae. Dawqdaq sanqbof lafkhoer heulof-aer aertaq-euq jav-eu mae. Pyurshuir-aq, nymrmuiq Aqda-euq jeqbir pyeuf mae. Miqzaq yawbymr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq mae. Miqzaq yawbymr tiq ghaq povmawr-eu arnavni shaq-eu nga. Miqzaq yawbymr tiq ghaq khaqlo saer navmaqtser arpoeq khav-eu mae. Aqyawf-euq khaqdzerzaq aqyawf-anr ghoecoer taqcoer-awr, tiqjawr-iq maqshaq maqyan ler-a. Aqyawf yawdaef khardaef-eu khoerkeuvni, khaqdzerzaq-anr mrcu-awr, coeqler civler-eu jeq maqmr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq ghovshaw nya-eu miqzaq-aq, Miqyaer nae bif-euq mae. Pyurshuir-aq, nymrmuiq Aqda-euq jeqbir pyeuf-eu mae. Miqzaq yawbymr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq mae. Miqzaq yawmuiq gha mawr-eu deuq muiq-eu guiqlanq ya-awr, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq siqnya-eu mirnae nymr tsov muiq myawqganq jeqsar byan-eu mae. Nymr tsov-eu jeq-aq, yaqsiq tsawrganr khoertav yeudanr yaqka-eu mae. Yaqsiq nuiganr anr nar, arpoeq khav-awr, muiq-eu myawqganq deuq nymrma bawvlaw-aer byanlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq poeqdui dui-eu miqzaq heulof-aer ghae-eu mae. Aqyawf shaqnmr shaqpar mr-awr maeqtsoeq guf-eu tiqjawr-iq maqnaqler-a. Bawgaf sharbaoq lof-aer dzaqdzaq dawrdawr irkanr shar-anr nya-eu yawbymr mae. Aqyawf-euq nymrkhanq zaqdeuq dzaq-eu gharduq lavsav-eu yawbymr mae. Yaqmiqzaq yaqkhav deuq-anr gar birnaeq nya-eu yawbymr mae. Aqyawf nae pov ya taq-euq pyur yurdov-awr mirtsaq yeur-awr aqgaf yarkmr mr-eu mae. Aqyawf-aq, myawq mrcoer duidui-eu mae. Zifdan ni ghae-eu lafkhoer ghawqmya jeq mrdov shardov nya-eu mae. Aqyawf-aq, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr cawba naeq nya-awr, maef-eu shuf-eu tsawrhaq-anr bidzaq bidawr nya-eu mae. Aqyawf-euq khaqdzerzaq mirkhanq-anr tsawrmyanr dov-eu aqyuif aqtsu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqcawq aqyawf-anr yawzeu baw-eu mae. Aqyawf-aq, nuima zifdan ni ghae-eu lafkhoer, aqkar-euq gharduq khawf khanq maqlanr-a. Aqyawf-aq, nymrjir lafkhoer khar loq-eu jeq-anr khawdoe nya-eu mae. Aqyawf-euq khaqdzerzaq aqyawf-anr jaceuq-eu mae. Aqyawf khaqdzerzaq aer-eu, Bym-eu byaev-eu zaqmiq ghawqmyani jawr taef-a. Aerkhawf, nawr lof-aer tiq ghaq-iq maqbym jeq-a laer jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq nae bi khawr mawf-eu jeq maqir-ar. Arghaer muiq-eu jeq khawf maqgmq-a. Miqyaer nuima tsaqni daef-eu mr-eu, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu zaqmiq-anr aqcawq jaceuq taef-a. Heu-aq, yif-eu gmq-eu arghaer muiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq lafkhoer aer-eu, miqzaq-anr khaeq-awr khof-eu gar Miqyaer byae duidui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer hawngae, Miqyaer aer-eu, Nymrdanq ghawq gar ngar byae duidui nya laer aer-eu mae. Nawmaf tiqghaq na, yawqha-euq miqzaq-anr khaeq-eu yif-eu jeq janr gar ngar maqkhawf nanr nya-a. Yawqha-euq miqzaq-anr sarjax maqya puiq-a laer, maqshir tiqyir noeqtaq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoeq jeq tiqjeq heu-aq, khaqdzerzaq khawr-eu yaqmiqzaq dm-eu ghaq-eu jeq-anr taf-eu mae. Yaqmiqzaq khawr-eu khaqdzerzaq aqjox-aer dm-eu ghaq-eu tsaq nga. 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 7 hawr 9, yawhuiq 11 yawnyir 7 hawr 9 lafkhoer hawsher, aqjox-aer mr-eu tsaq nga laer maeqnaeq laf-eu mae. Khaqdzerzaq deuq-aq, uqdzanq dzanq-eu maqloq-a. Aqjeq mirnae aernar, khaqdzerzaq Miqyaer-euq myavpyawq narmaer pyeuf-eu mae. Yaqmiqzaq khaqdzerzaq-euq myavpyawq narmaer pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yaqmiqzaq-euq lafkhoer nae khaqdzerzaq-anr baedov taq-euq maqngeur-a. Khaqdzerzaq-euq lafkhoer nae yaqmiqzaq-anr baedov taq-euq mae. Khaqdzerzaq yaqmiqzaq-euq gharduq baetaq-euq khawf maqngeur-a. Yaqmiqzaq khaqdzerzaq-euq gharduq laer baetaq-euq mae. Teumirnae, tserjeq tiqjeq lafkhoer aer-eu, yaqmiqzaq deuq-aq, khaqdzerzaq deuq-anr yawzeu baw-eu tsaq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aerdawq narhaq-eu lof-aer, yawqha khaqdzerzaq-euq aerdawq narhaq laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 11 jeq tiqjeq, khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr yagaq mae. Yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu khaqdzerzaq-aq, yawqhar yawqha gaq gar dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha maqbyav-a. Kali-aq, Kalizaq armur-anr bidzaq bidawr-awr bosav-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha bidzaq bidawr-awr bosav-eu mae. Kali-euq ghawrmawr laer aer-eu heu-aq, Kalizaq armur-anr aermawf-eu mae. Kali-aq, Kalizaq armur-anr saflar paw-euq saflar-euq jar bidzaq gar aermawf-eu mae. Jarlif heudeuq aqdui yawqghaq navluf-anr khawf taf-eu mae. Khaqdzerzaq yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr yagaq-awr, yawqha-euq miqzaq deuq khawf khaqdzerzaq deuq-anr yagaq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teulof-aer durni, Kali hawr-eu Kalizaq armur-anr khawf aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 12 jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr tiqbyan ni ya khageuf-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq nae bi uvlanr-awq. Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui khawf yagaq mae. Ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aerkhawf, miqzaq yawzaq yawkaq maqaer, aqyuif aqnyir pyeuf-eu Kalizaq cawqcawq yawkaq maqaer, maqghoer maqgaq nya nar, maqmawr nya-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya nmr laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr aertaq-euq mae. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Miqyaer-euq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Daefluf Miqyaer, banq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr armyanluf ciqhuiq ma. Ngaq-euq dawqpae aqmyanluf jawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer luf jeq-anr bifnaeq luf Sanqpaq, nawq-euq guiqlanq deuq yawq-iq mya. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq khoertav muiqluf-eu Sanqpaq, ngaq-euq nuima lafkhoer nae car-awr nae jaceuq ma. Nawq nae bosav laf-eu yawqjeq navluf gharduq. Daefluf Miqyaer, banq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr armyanluf ngaq ciqhuiq ma. Ngaq-euq dawqpae aqmyanluf jawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer luf jeq-anr bifnaeq luf Sanqpaq, nawq-euq guiqlanq deuq yawq-iq mya. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq khoertav muiqluf-eu Sanqpaq, ngaq-euq nuima lafkhoer nae car-awr nae jaceuq ma. Nawq nae bosav laf-eu yawqjeq navluf gharduq. Dara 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 dara, dara dara dara, dara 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 dara. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.